האלט מען דף פ"ח עמוד א', דברי אלו הערכין והחרמים וההקדשות, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכרי' עליו השלום, מאן דחודש שליח sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לעילוי נשמת זיין זיידן ר' עקיבא בן רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום. געשטאנען אין די משנה, די goal פון די משנה וואס אונז זעמיר נאך אלץ busy איז, כדי לויט די שיטה אז ס'דארף זיין א חיוב כריתות כדי מ'זאל קענען זיין א זקן ממרא. גייט מען אויסרעכענען, מען האלט אינמיטן אויסרעכענען פארשידענע עבירות, ווי אזוי קען דאס זיין א שאלה פון כריתות? ס'איז געשטאנען אין די משנה, רב פפא איז מסביר, דברי מיינט אלו הערכין והחרמים וההקדשות, און ס'איז אויך דא ביי דעם די דין זקן ממרא. so הערכין ווי אזוי איז שייך צוצוקומען צו א דין כריתות? בפלוגתא דר' מאיר ורבנן, מחלוקת ר' מאיר און די רבנן. תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, המעריך פחות מבן חודש, איינער וואס זאגט ערכו עלי ביי א קינד וואס איז ווייניגער ווי א חודש, so די תורה האט געגעבן פארשידענע numbers, פארשידענע הלכות פאר דיני ערכין, און די מינימאל amount איז פון דרייסיג טעג און ווייטער, so דרייסיג טעג, פינף יאר, צוואנציג יאר, און אזוי ווייטער ביז די זעכציג, and then it goes down, ביי א פרוי איז דא אנדערע numbers, אבער ער האט געזאגט א זאך וואס officially איז נישטא קיין amount, ער האט געזאגט א קינד ווייניגער ווי א חודש וואס די תורה האט נישט געגעבן קיין amount. so ר' מאיר אומר ר' מאיר זאגט נותן דמי מען דארף געבן די value כאילו מען וואלט אים פארקויפט אלץ א עבד ווייל אין אדם מוציא דבריו לבטלה ממילא האט ער זיכער עפעס געמיינט so גיימער גיימער according to די money value אין די גאס אין די market וחכמים אומרים לא אמר כלום ס'גארנישט די תורה איז וואס מכריע אז if there's no market אין די תורה'דיגע value האט ער גארנישט געמיינט און ממילא איז נישטא קיין שום קדושה. so אויב די גבאי גייט יעצט קומען און בעל כרחו נעמען געלט פון די קינד פון די משפחה פון די מענטש וואס האט געזאגט ערכו עלי, גייט זיך ווענדן אין די מחלוקת, so ר' מאיר האלט אז ס'איז חל געווען וואס דארף באצאלן יא פיין, so ווי קומט אבער די איסור כריתות, די goal גייט זיין ווי קומט מען צו א איסור כריתות, so לויט ר' מאיר האט חל געווען די שם הקדש אויף די געלט, so איינער וואס איז נהנה פון דעם בשוגג דארף ברענגען אשם מעילות. לויט די חכמים האט דער גבאי געכאפט שלא כדין ווייל דער מענטש האט ס'האט גארנישט חל געווען מיט זיין זאגן, אויב אזוי איז דער געלט גארנישט קיין הקדש מעג מען הנאה האבן דערפון, אויב אזוי איז נישטא קיין אשם מעילות אויף אזא סארט הנאה, קומט אויס א מענטש וואס האט נהנה געווען פון דער געלט און האט געברענגט אויף דעם א אשם אשם מעילות, לויט רבי מאיר איז דער אשם קודש קדשים און א טמא'נער מענטש טאר עס נישט עסן, לויט די חכמים איז נישטא קיין שום קדושה ווייל ער איז נישט חייב קיין אשם, אויב אזוי איז עס אזוי ווי א רעגולער חולין, so אויב דער זקן האט גע'פסק'נט אזוי ווי די חכמים. און דער בית דין הגדול האט גע'פסק'נט אזוי ווי ר' מאיר האט א דין ווי א זקן ממרא, ווייל דורך אים האט ער געברענגט צו אכילת קדשים בטומאת הגוף, וואס האט, די point איז, ס'האט א איסור כרת, און אויב אזוי we got another one ווי איז עס איז שייך ביי ערכין זאל זיין א איסור כרת. החרמים ווי אזוי שייך א איסור כרת, בפלוגתא דרבי יהודה בן בתירא ורבנן, דתנן, ס'האבן געלערנט א משנה מסכת ערכין, רבי יהודה בן בתירא אומר סתם חרמים, סתם א מענטש וואס זאגט הרי זה חרם און ער האט נישט געזאגט פאר וועמען ער וויל דאס געבן, ס'דא א choice ס'דא איין א טייל האלטן אז טייל וועגן וויאזוי מ'קען מאכן חרמים איז צו הקדש, ס'הייסט בדק הבית, אדער פאר די כהנים. so וואס איז די default? ער האט סתם געזאגט חרם אן זאגן exactly what did you mean. so סתם חרמים, זאגט רבי יהודה בן בתירא איז לבדק הבית פאר די upkeep פון די בית המקדש. שנאמר ווייל די פסוק זאגט כל חרם, כל חרם, everything, קודש קדשים הוא לה' גייט עס פאר בדק הבית פאר די בית המקדש. וחכמים אומרים סתם חרמים לכהן, די default ביי סתם גייט גיין פאר א כהן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק כי שדה החרם לכהן תהיה אחוזתו, דער פסוק רעדט וועגן א שדה אחוזה וואס מען האט מקדיש געווען, און אויב מען האט עס נישט אויסגעלייזט ביז יובל האט עס א דין כשדה החרם, און צו וועם גייט עס? צו די כהן, אויב אזוי א שדה החרם גייט אויך גיין צו די כהן, אם כן אויב אזוי מה תלמוד לומר קודש קדשים הוא לה' שחל על קדשי קדשים ועל קדשים קלים. אויב ער האט געזאגט דאס איז חרם, ער האט געזאגט אויף א זאך דאס איז חרם, ער האט נישט געזאגט וואס עס דארף זיין, דארף ער געבן פאר די כהן די דמי החרם פון די אייגענע געלט. קומט אויס לויט רבי יהודה בן בתירא אויב ער האט מחרים געווען זיין געלט און נישט געזאגט פארוואס ער געט עס, איז עס קודש לה'. אז ס'איז קודש לה', איינער וואס האט נהנה געווען דערפון, האט מועל געווען, דארף ער ברענגען א קרבן מעילה. לויט די חכמים וואס האלט סתם חרמים לכהן, איז נישטא קיין שום קדושה אויף די געלט, אויב אזוי מעג מען הנאה האבן פון די געלט. און די זעלבע זאך, די מחלוקת גייט צוברענגען צו א איסור כרת אדער נישט, טאמער א מענטש גייט עסן בטומאה די פלייש פון די קרבן אשם וואס ער האט געברענגט אויף מעילה אויף די געלט, אזוי ווי מ'האט געזאגט ביי ערכין קען זיין א שאלה פון די איסור כרת. הקדשות ווי אזוי איז שייך א איסור כרת? בפלוגתא דרבי אליעזר בן יעקב ורבנן, דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר בן יעקב אומר, אפילו צנורה, צנורה איז אזא קליינע גאלדענע גאפל של הקדש וואס די value איז זייער קליין, אבער מיט דעם אלעם ווען מען וויל עס אויסלייזן צריכה עשרה בני אדם דארף מען האבן צען מענטשן זאלן עס evaluate ן לפדותו אויב דו ווילסט עס אויסלייזן. די חכמים אין א משנה אין מסכת סנהדרין, אונזער מסכתא דא, דף ב' עמוד א', האבן זיך געדינגען זיי האבן געזאגט אז כדי מען זאל עפעס אויסלייזן דארף מען נישט האבן קיין צען מענטשן, עס איז גענוג דריי מענטשן עס אויסצולייזן. די מחלוקת איז נוגע לגבי כרת, ווייל אויב מען גייט עס אויסלייזן פון הקדש דורך דריי מענטשן, לויט די חכמים האט די פדיון חל געווען, און די חפץ גייט יעצט לחולין און מען מעג הנאה האבן דערפון. לויט רבי אליעזר בן יעקב וואס האלט אז ס'מוז זיין צען עס אפצושאצן, אויב אזוי די חפצים זענען נאך אלץ הקדש, דער וואס איז נהנה דערפון דארף ברענגען א קרבן מעילה, לשיטתו א טמא'נע מענטש וואס גייט עס עסן, א אשם מעילות, גייט דארפן ברענגען איז חייב כרת. אויב אזוי דער זקן וואס האט מיקל געווען אזוי ווי די חכמים, against די גרויסע בית דין וואס האט גע'פסק'נט אזוי ווי רבי אליעזר בן יעקב, איז א qualified זקן ממרא ווייל מען deal ט ווייטער מיט א איסור כרת. ריבות זה השקאת סוטה. די מיינט ריבות מיינט זיך קריגן, זה השקאת סוטה ועריפת העגלה וטהרת המצורע און again מ'וועט מסביר זיין אלע דריי. השקאת סוטה, וויאזוי שייך צוצוקומען צו א איסור כרת, בפלוגתא דרבי אליעזר ורבי יהושע דתנן, ס'האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת סוטה, המקנא לאשתו, איינער וואס ווארנט אן זיין פרוי, באהאלט דיך נישט מיט יענעם מאן, רבי אליעזר אומר מקנא על פי שניים, ער דארף ווארענען די פרוי אין front פון צוויי עדים, ומשקה על פי עד אחד ווען ער געבט איר actual וואסער, אין other words צוצוקומען צו די official process פון א סוטה, קען ער געבן אפילו מיט איין מענטש וואס זאגט איך האב געזען ווי זי האט עובר געווען אויף די warning און זיך באהאלטן מיט יענעם מענטש, או על פי עצמו אפילו די מאן אליינס מ'דארף נישט האבן קיין פרעמדע מענטש. רבי יהושע אומר רבי יהושע זאגט על פי שניים מ'דארף מקנא על פי שניים מ'דארף ווארענען אין front פון צוויי, ומשקה על פי שניים און די actual באהאלטן דארף אויך זיין מיט צוויי און אז נישט קען מען נישט געבן צו טרינקען. so די פרוי האט זיך באהאלטן אן קיין עדים, דארף מען טרינקען די וואסער אדער נישט? גייט זיין א נפקא מינה לגבי געלט אויב די פרוי גייט עס נישט וועלן טרינקען. לויט רבי אליעזר, אויב זי האלט נישט ביים טרינקען, האט זי פארלוירן איר כתובה. לויט רבי יהושע, she still qualifies for כתובה. אויב אזוי איז דא די דין זקן ממרא just like אלע אנדערע דיני ממונות. פארוואס? ווייל מ'קען צוקומען צו איסור כרת, איינער וואס גייט מקדש זיין א פרוי מיט די געלט, איז די פרוי מקודשת אדער נישט? טאמער זי איז מקודשת איז א שאלה פון אשת איש איז דא א איסור פון כרת. so די פסוק זאגט כי יפלא ממך דבר בין דם למשפט בין דם לדם בין דין לדין דברי ריבות בשעריך אז אויב חס ושלום איז דא א שווערע גזר דין און מען פארשטייט נישט פארוואס ויפלא מען פארשטייט נישט וואס איז געשען ויפלא בעיניך פארוואס קומט עס זאגן די מפרשים קומט עס צו ווייל ווייל אידן דארפן זיין אנדערש ווי אנדערע, פארוואס קומט דא מער צרות פאר די אידן מער פון אלע אנדערע פעלקער, ווייל דברי ריבות בשעריך, ווייל מען פירט זיך נישט אויף בשלום איינער מיטן צווייטן, אזוי ווי אסתר המלכה האט געזאגט לך כנוס את כל היהודים, נעמט צוזאם אלע אידן, דארף זיך צוזאם נעמען, וואס מיינט דאס? בשלום, מען זאל זיך מער נישט קריגן, און נאכדעם וצומו עלי, עטס זאלטס פאסטן on my benefit, כלל ישראל זאל דאווענען יעדע איינער פאר א צווייטע, וגם אני ונערותי אצום כן, אסתר האט געזאגט, איך גיי אויך טון, איך גיי פאסטן פאר א צווייטע, איך גיי פאסטן פאר ענק, און אזוי וועט זיין די פארקערטע פון דברי ריבות בשעריך, און האפנטליך וועט מען געהאלפן ווערן מיט די ישועה. עריפת עגלה, וויאזוי קען זיין בפלוגתא דרבי אליעזר ורבי עקיבא, דתנן אונז האבן געלערנט א משנה מסכת סוטה, מאין היו מודדין, פון וועלכע אבר פון די body פון די חלל, פון די טויטע מענטש וואס מען האט געטראפן דארטן, צו זען וועלכע שטאט איז נענטער, from what point, what's the official location פון ווי מען גייט מעסטן. ר' אליעזר אומר מטבורו, פון official די abdomen פון די מיט דארט גייט מען זעהן וועלכע שטאט איז closest, דאס איז די point ווי מען לייגט אראפ די needle, פון דא גייט מען טשעקן וועלכע שטאט איז closer. רבי עקיבא אומר מחוטמו, פון די נאז פון די פון די חלל. so די גמרא זאגט אין סוטה אז מען קריגט זיך ארום ווי קומט די עיקר חיות פון א מענטש. so רבי אליעזר און עקיבא דרוקן זיך אריין, איינער זאגט אז ס'קומט פון די בויך וואס דארטן איז דא אלע internal organs, אדער באפו וואס דאס איז די נשמת רוח חיים פון א מענטש קומט דורך די נאז. so רבי אליעזר בן יעקב אומר, ממקום שנעשה חלל, פון די פלאץ ווי מען האט אים געשטאכן, פון דארט ווי מען האט אים געסטעבט, ווי איז דאס מצווארו פון די האלז. so די חלל וואס שטייט אין די תורה מיינט געווענליך ווען מען האט געשטאכן א מענטש מיט די האלז, די פסוק זאגט אין יחזקאל, לשאת אותך על צווארי חללי רשעים, זעט מען אז די ווען מען רעדט וועגן א חלל רעדט מען וועגן די האלז. so אויב האט מען געטראפן א חלל צווישן צוויי שטעט, איינס איז נענטער מער צו די בויך, און איינער איז נענטער מער צו די נאז, און די זקן און די בית דין הגדול קריגן זיך אריין וועלכע איז נענטער, ווער גייט ברענגען די עגלה ערופה? אויב אזוי איז א שאלה פון כרת, ווייל מען קען צוקומען again צו די שאלה פון א אשת איש, אויב מען גייט מקדש זיין א פרוי מיט די עגלה וואס מען האט אפגעהאקט דארטן according צו די פסק, לאמיר זאגן מען האט גענומען די wrong שטאט און מען האט אפגעהאקט די עגלה, איז עס א גע'אסר'טע עגלה אדער נישט? טאמער עס איז נישט גע'אסר'ט קען מען מקדש זיין מיט דעם א פרוי, there's some value to it, טאמער עס איז יא, טאר מען נישט מקדש זיין און עס איז אסור. so אביסל under די influence פון פורים אביסל, ר' יעקב מילער זאגט אז ער איז אמאל געגאנגען באזוכן זיין חבר אין די hospital, און די reason ער איז געווען דארטן ער איז אדורך געגאנגען א בילדינג און א שווערד איז אראפגעפאלן און האט אפגעהאקט די שפיץ פון די נאז און די big toe. terrible tragedy. זאגט ער די בראך איז געווען ווייל by mistake צוגענייט די toe צו די נאז און די נאז צו די toe. ער האט אים געטרייסט זאגט בעצם you still look pretty good you know under the circumstances they did a good job you really look good זאגט ער די פראבלעם איז נאר ווען ער דארף בלאזן נאז דארף ער זיך אויסטון די שיך but issues וואס קענען צוקומען וואס מען פארשטייט נישט. For the people who scratch the feet. It's much easier. Very good. שלום always thinks positive און ער טרעפט אלעמאל די שווערסטע מצבים, אפגעהאקטע איברים מיט א שווערד און. יא, טהרת המצורע, וויאזוי קען זיין? בפלוגתא דרבי שמעון ורבנן, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה. משנה זאגט אין מסכת נגעים, פרק י ד, משנה ט', אם אין לו בוהן יד או בוהן רגל. טאמער ס'פעלט אים די actual פינגער, די רעכטע האנט פון די פיס אדער פון די הענט, אדער אוזן ימנית, ס'פעלט אים די אבר. אבער מ'מוז זאגן אז ס'האט זיך אפגעהאקט, ער איז מסתמא געגאנגען דא מיט יענקל מילער'ס חולה דא, און ס'האט זיך אפגעהאקט נאכדעם וואס ער איז געווארן א מצורע, ווייל אויב ער האט עס געהאט פארדעם, דעמאלס איז זיכער אז, אויב ער האט עס נישט געהאט פארדעם דעמאלס איז זיכער אז מ'קען אים מטהר זיין. so אויב עס פעלט אים יעצט די אבר, ממילא קען נישט דער כהן לייגן דארטן די דם האשם מטהר צו זיין די מצורע, אזוי ווי די תורה הייסט, איז נעבעך אין לו טהרה עולמית, ער וועט בלייבן א מצורע פאר די rest of his life. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, נותן לו על מקומו wherever די אבר איז געווען, דארט זאלסטו עס לייזן, לייגן ויוצא, מיט דעם גייט ער יוצא זיין דער חוב. רבי שמעון אומר, נותן על של שמאל, ער לייגט עס אויף whichever אבר ער האט יא, ויוצא, מיט דעם גייט ער יוצא זיין אויף די אויער, אויף די האנט, אויף די פיס, נישט קיין חילוק ווי עס איז מיט דעם האט ער יוצא געווען. so אויב דער זקן האט גע'פסק'נט אזוי ווי רבי אליעזר, און ער האט מטהר געווען די מצורע נאכדעם וואס ער האט עס געלייגט אויף די פלאץ ווי ס'פעלט די אבר, די חכמים האבן גע'פסק'נט אזוי ווי די תנא קמא די חכמים, איז א זקן ממרא ווייל ער האט מתיר געווען דעם מצורע אריינצוגיין אין די בית המקדש און עסן קדשים, וואס איז דא א famous איסור כרת אויף דעם טאמער גייט ער אן טמא'נערהייט קען מען ווייטער צוקומען צו א איסור כרת. בשעריך זאכן וואס געשעהן אין די חצר, וואס געשעהט אין די חצר? ס'איז לקט, שכחה און פאה, וואס אויף דעם קען מען אויך געהארגעט ווערן, אויב אויב מען גייט געהארגעט ווערן אויף דעם אדער נישט, so ווי וויאזוי קענען די צוויי זאכן צוקומען צו צו א איסור כרת? בשעריך האבן געזאגט לקט, תנן אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת פאה, שני שיבולין, צוויי שיבולן איז לקט, האבן עס פארגעסן צוויי, האסט איבערגעלאזט דארטן צוויי, דאס הייסט לקט און מ'דארף עס געבן פאר ארעמאן, שלושה איז שוין א חשוב'ערע זאך, it's worth more money, אויב אזוי אינו לקט ווייל א בעל הבית איז זיך נישט מפקיר דערפון און ממילא טאר ער עס נישט נעמען. און די בית שמאי דינגען זיך אויף דעם, און אויב וועט, so די שאלה גייט זיין אויב א עני האט עס גענומען און מקדש געווען א פרוי איז זי מקודשת אדער נישט. right? טאמער ער מעג עס נעמען, טאמער איז הפקר מעג ער מקדש זיין א פרוי דערמיט, טאמער נישט טאר עס נישט נעמען. so שכחה, שני אומרים. שכחה איז צוויי בינטלעך, אויב ער האט פארגעסן, שכחה. שלושה אינן שכחה. זאגט די משנה, די דינים זענען אזוי ווי די בית הלל, ועל כולן, און אויף די אלע זאכן that we just mentioned, בית שמאי אומרים שלוש, דריי בינטלעך אדער דריי שבועים לקט זענען שכחה, לעני באלאנגט עס פאר די ארעמאן, וארבע לבעל הבית, פיר טאר ער שוין נישט נעמען דאס באלאנגט פאר די בעל הבית. so again, אויב די די זקן און די סנהדרין דינגען זיך אריין, די האבן געפסקנט אזוי ווי בית שמאי, אז אפילו דריי זענען לקט אדער אפילו דריי זענען שכחה מעג ער עס נעמען, איז און ער פסקנט פארקערט, איז עס א שאלה פון א איסור כריתות, גייט ער ווערן א זקן ממרא. פאה בפלוגתא דרבי ישמעאל ורבנן, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מצוות פאה להפריש מן הקמה, די official way ווי אזוי מען זאל אפשיידן פאה איז בשעת די בינטלעך שטייען נאך אין די פעלד זענען נאך connected צו די ground פאר מען האט עס געשניטן, לא הפריש מן הקמה, טאמער די בעל הבית האט עס נישט אפגעשניטן די פאה ווען ס'איז נאך געווען connected איז יפריש מן העמרים בדיעבד, okay ס'איז דא בינטלעך אפילו ס'איז מער נישט connected אבער ס'שטייט נאך אין פעלד that's די second option. לא הפריש מן העמרים, יפריש מן הכרי, איינמאל מ'האט שוין געמאכט א בארג, עד שלא מרחו before you smooth it out, און האסט שיין געמאכט אז ס'זאל זיין finished finished finished. מרחו, איינמאל האסט שוין יא דאס געטון, you smooth it out completely, מעשר זאל ער קודם אפשיידן מעשר פון די פון די בינט פון די שייער, ונותן לו און ער זאל געבן די עני כדי די עני זאל נישט דארפן יעצט אפשיידן, דו שייד עס אפ פארדעם, אזוי די עני בלייבט מיט whatever ער האט. יעצט אויב האט די בעל הבית געמאלן די חיטים איז ער פטור פון פאה לויט די חכמים, ווייל די בעל הבית האט עס קונה געווען מיט שינוי, you did something וואס האט עס אוועק גענומען פון די דין פאה. ושם רבי ישמעאל אומר, אף מפריש מן העיסה אפילו מען האלט שוין ביי א טייג, האסט שוין געמאלן, האסט שוין געקנויטן, whatever איז, קענסטו עס נאך אלץ אפשיידן, און דאס איז נוגע צו איסור כרת, ווייל אויב די עני גייט קומען אן די בעל הבית'ס וויסן, און ער גייט אוועק נעמען די פאה נאכדעם וואס די בעל הבית האט שוין געמאלן, לויט די חכמים איז עס גזל אויב ער גייט מקדש זיין א פרוי דערמיט איז זי נישט מקודשת, לויט רבי ישמעאל איז זי א אשת איש, איינער וואס וואוינט מיט די אשת איש איז א איסור כרת, ממילא אפילו ביי די מחלוקת איז אויך דא די דין זקן ממרא. קומט אויס לויט די פשט פון רב פפא די אלע ענינים וואס מען האט אויסגערעכנט אין די ברייתא קען indirectly צוקומען צו א איסור כרת, ממילא קען עס שטימען אפילו לויט ר' מאיר וואס האלט אז כדי צו זיין א זקן ממרא מוז זיין א איסור כרת, און ממילא שטימט עס זייער גוט רב פפא'ס interpretation according to ר' מאיר. back to די משנה. שלושה בתי דינין. מ'איז מסביר וויאזוי גייט צו די process פון א זקן ממרא, ס'איז געווען דריי sets פון דיינים, דריי sets פון גרויסע בית דין'ס ביז מ'קומט צו צו די major בית דין, די supreme court און די לשכת הגזית. אמר רב כהנא, הוא אומר, דער זקן זאגט מפי השמועה, אזוי האב איך מקבל געווען פון מיינע רעביס, והן אומרים, און די די בית דין זאגט, די בית דין הגדול זאגט מפי השמועה, איך האב אזוי האבן אונז מקבל געווען פון אונזערע רעביס, אויב אזוי, אפילו דער זקן ממרא doesn't agree to them, האט ער נישט קיין דין זקן ממרא, און ממילא אינו נהרג גייט מען אים נישט הרג'נען. הוא אומר כך היא בעיני אזוי געפעלט מיר אזוי פארשטיי איך according צו מיין פארשטאנד, און ער קומט מיט א דרך הלימוד פון איינעם פון די י"ג מידות שהתורה נדרשת בהן, והן אומרים זיי זאגן די גרויסע בית דין זאגט כך היא בעינינו אזוי האבן אונז פארשטאנען, אינו נהרג גייט מען אים נישט הרג'נען, נישט דאס איז די וועג פון א זקן ממרא. וכל שכן הוא אומר מפי השמועה אז ער זאגט איך האב עס מקבל געווען אזוי פון מיינע רעביס, והן אומרים כך היא בעינינו אזוי האבן אונז געפאלן, אין other words ער האט א מסורה זיי האבן נישט, אינו נהרג, גייט ער נישט ווערן געהארגעט עד שיאמר ביז ער גייט זאגן כך היא בעיני אזוי איז מיר געפאלן והן אומרים מפי השמועה, די זקן די גרויסע סנהדרין גייט זאגן אונז האבן אזוי מקבל געווען פון אונזערע רעבעס און דער מחוצף זאגט אזוי האב איך פארשטאנען און that's the official way of זקן ממרא זייער מסורה און ער אויף זיין אייגענע פארשטאנד. תדע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה אז אזוי איז די הדין, שהרי לא הרגו את עקביא בן מהללאל, מ'האט נישט געהארגעט עקביא בן מהללאל, ער האט זיך געדינגען מיט פיר זאכן אויף די חכמים אין די לשכת הגזית, ס'איז א משנה אין עדיות. זעהסטו פון דעם אז אויב ער האט זיך געדינגען ווייל ער האט מקבל געווען פון זיינע רעביס, it's not so bad. so די משנה דערציילט אין מסכת עדיות, אז בשעת עקביא בן מהללאל האט געהאלטן ביים שטארבן, איז ער איבערגעגאנגען פיר זאכן וואס ער האט גע'פסק'נט, און ער האט געזאגט פאר זיין זון, איך וויל זאלסט פסק'נען אזוי ווי די חכמים האבן געהייסן, פסק'ן נישט אזוי ווי מיר. האט דער זון געזאגט, איך פארשטיי נישט, איך און דיר האבן נישט חרטה געהאט, פארוואס זאל איך יא חרטה האבן? why you telling me, דו האסט דאך, you never change your opinion, פארוואס זאגסטו מיך יעצט איך זאל מודה זיין צו די חכמים? האט ער געזאגט, איך האב געהערט די זאכן פון מיינע רעביס, און די סנהדרין האבן געהערט פון זייערע רעביס, ממילא האבן זיי געהאלטן זייער שיטות, איך האב געהאלטן מיין שיטה. אבער דו, דו האסט נאר געהערט פון מיר. נישט פון מיינע רעביס, אויב אזוי לאז אפ די יחיד און גיי according צו די רבים, אבער ממילא אויב האסטו מקבל געווען, אויב האט די די ברענגט א ראיה אז מען האט נישט געהארגעט עקביא בן מהללאל even though ער האט זיך געדינגען מיט פיר זאכן, פארוואס? ווייל ער האט אזוי מקבל געווען פון זיינע רעביס, אויב אזוי ווערט מען נישט אויף דעם א זקן ממרא. ורבי אלעזר אומר אפילו הוא אומר מפי השמועה, אפילו אויב ער זאגט ער האט עס געהערט פון זיינע רעביס, והיינו. והן אומרים כך היא בעינינו, אזוי געפעלט אונז, מיט דעם אלעם נהרג that's enough to kill him, פארוואס? שלא ירבו מחלוקת בישראל מען זאל פאלגן ס'זאל זיין איין תורה, נישט יעדער איינער זאל קומען ברענגען עפעס אנדערש, so לויט רבי אלעזר די עיקר reason פאר די חיוב מיתה איז, ס'זאל זיין א מסורה יעדע איינער, ס'זאל זיין איין א unified version פון די הייליגע תורה, נישט יעדע איינער זאל קומען מיט א אנדערע מהלך מיין רבי האט אזוי געזאגט מיין רבי האט אזוי געזאגט ס'וועט צוקומען צו א גרויסע חורבן הדת, יעדע איינער זאל טון די. final decision maker, דאס איז די בית דין הגדול שבירושלים, זיי זענען די מוסד, זיי האבן די מסורה, זיי האבן די, זענען די עמודי ההוראה, ממילא דארף טון אזוי ווי זיי, און טאמער נישט, נישט אלס א כבוד זאך, ס'מוז זיין א unified version, טאמער נישט וועט מען צוקומען צו פראבלעמען. אין ראשונים, די רמב"ן און נאך שטייט להלכה, אויב. א יחיד האלט according צו זיין מסורה אדער א סברה וואס ער האט וואס ער האט אז ער איז גערעכט, אפילו אויב אסאך דינגן זיך, דארף די יחיד נישט פסק'ן אזוי ווי די רבים, ער פאר זיך קען ווייטער פסק'ן אזוי ווי ער האט פארשטאנען, אבער דאס איז סתם against א רעגולער רבים, אבער אויב ער דינגט זיך against די בית דין הגדול שבירושלים, איז דאמאלס מחיוב זיך צו פירן אזוי ווי מען זאגט ער דארף טון אזוי ווי זיי האבן געזאגט, but again דאס איז אלץ ביי זאכן וואס איז נוגע פאר זיך אליינס, אבער סתם א מענטש וואס ווייסט נישט וויאזוי צו פסק'נען אזוי ווי א יחיד אדער אזוי ווי א רבים, איז זיכער זאל זיך פירן א רבים אלס אחרי רבים להטות, מ'דארף אלעמאל טון according to די רוב, אויב אזוי וואלט ער געדארפט טון אזוי ווי די רוב. ואם תאמר הייסט צו זאגן אז ווען ער זאגט האט געפסק'נט ווי א שמועה דארף ער געהארגעט ווערן, אויב אזוי מפני מה לא הרגו את עקביא בן מהללאל פארוואס האט מען אים נישט געהארגעט, מפני שלא הורה הלכה למעשה, ער האט נישט געהייסן אז אנדערע מענטשן זאלן טון אזוי ווי אים, ער האט אזוי געטון בדרך לימוד האט ער פארשטאנען אויף די אופן, אויף דעם הייסט עס נישט קיין זקן ממרא אזוי ווי מ'האט געשמועסט, ס'איז דווקא ווען ער enforce ט זיין rule אויף אנדערע מענטשן און הייסט אנדערע מענטשן זאלן טון אזוי ווי אים, דעמאלס ווערט ער א זקן ממרא. ניין האבן געלערנט אין די משנה, ווען דער זקן זאגט זיינע זאכן פאר די בית דין אין די הר הבית, זאגט ער כך דרשתי, אזוי האב איך געדרשנט, וכך דרשו חברי, און אזוי האבן די דיינים אין מיין שטאט געדרשנט, כך למדתי וכך לימדו חברי, ער ברענגט ביידע צדדים. מאי לאו, לכאורה מיינסטו, לכאורה דארף מען זאגן אז דהוא אמר מפי השמועה, ער האט אזוי געהערט פון זיינע רעביס, והם אומרים, די בית דין הגדול זאגט כך היא בעינינו, אזוי אזוי איז אונז געפאלן, און מיט דעם אלעם זאגט די משנה אז ער ווערט א זקן ממרא, זעהן מיר לכאורה א ראיה צו ר' אלעזר. זאגט די גמרא לא, די משנה רעדט נישט אויף די אופן, נאר וואס דען, הוא אומר ער זאגט כך היא בעיני והם אומרים מפי השמועה, אזוי ווי רב כהנא, זיי האבן א מסורה, ער זאגט אזוי איז מיר געפאלן, that's די official וועג פון זקן ממרא, אזוי ווי רב כהנא, האסטו נישט קיין ראיה צו די שיטה פון ר' אלעזר. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא. דאמר רבי יאשיה, שלשה דברים סח לי זעירא מאנשי ירושלים, זעירא פון די שטאט ירושלים האט מיר געזאגט דריי זאכן. בעל שמחל על קינויו, א מאן וואס האט געווארנט די פרוי באהאלט דיך נישט מיט יענעם, און ער האט זי מוחל געווען, קינויו מחול, די ווארנינג איז רימאווד. סאו רש"י איז מסביר, דאס איז דווקא אויב ער האט געווארנט, אויב ער האט מוותר געווען פאר זי האט זיך באהאלטן. איינמאל זי האט זיך שוין באהאלטן, האט חל געווען די איסור, קען ער נישט זיין מיט איר ביז מ'גייט בודק זיין מיט די וואסער, טאמער נישט טאר ער נישט זיין מיט איר. ווייל היות ער האט זיך באהאלטן פאר די מחילה, אויב אזוי איז שוין גע'אסר'ט געווארן, ס'גייט נישט העלפן די מחילה. ס'איז דווקא אויב ער האט מוחל געווען פאר זי האט זיך באהאלטן, דעמאלטס קען זיין ס'וועט חל זיין. פ"ח עמוד ב', בן סורר ומורה שרצו אביו ואמו למחול לו, אויב די עלטערן פון א בן סורר ומורה ווילן נישט ער זאל קומען, even though ער האט ווייטער געטון די שלעכטע זאכן, מ'האט אים געגעבן מלקות און ער האט נאכאלץ געטון וואס ער האט געוואלט טון, מוחלין לו און מ'גייט אים נישט הרג'נען, ווייל די פסוק זאגט ותפשו בו אביו ואמו, זיי זיי דארפן זיין involved, זיי דארפן אים ברענגען, און זיי דארפן אים זיין upset דערוועגן, זיי דארפן וועלן אויספירן די פסק, טאמער זיי ווילן נישט זיי זענען מוותר, קען עס מוחל זיין. זקן ממרא שרצו בית דינו די גרויסע בית דין ווילן למחול לו אים מוחל זיין, מוחלין לו קענען זיי אים מוחל זיין, מ'גייט אים נישט דן זיין אזוי ווי א זקן ממרא. וכשבאתי אצל חברי שבדרום, זאגט רבי יאשיה איך בין אנגעקומען צו מיינע חברים אין דרום, על שניים, אויף צוויי פון די הלכות וואס זעירא האט געזאגט הודו לי האבן זיי מסכים געווען, אבער זיי האבן זיך געדינגען על זקן ממרא לא הודו לי, זיי האבן געזאגט אפילו אויב די חכמים האבן מוחל געווען, גייט מען אים נאך אלץ הרג'נען, פארוואס? כדי שלא ירבו מחלוקת בישראל, מען זעט דא די הארבקייט פון זיך דינגען מיט א בית דין, ס'איז א פחד, מען קען נישט מוחל זיין אויף דעם, מען האט מורא געהאט ס'וועט זיך קריגן, ס'וועט זיין נאך מחלוקת'ן, זעהן מיר בשום אופן נישט, אויף דעם קען מען נישט מוותר זיין, האבן א ראיה צו דינען אפילו אז די זקן זאגט מפי השמועה, די סנהדרין זאגן אזוי געפעלט אונז, מיט דעם אלעם איז נאך אלץ א זקן ממרא, און ממילא קען מען נישט מוחל זיין. זאגט די גמרא תיובתא. דו קריגסט זיך מיט בית דין. לגבי קורח שטייט אז אז משה רבינו האט געזאגט טאמער איז אזוי ווי איך האב געזאגט, טאמער איך בין גערעכט וועט די וועלט עס איינשלינגען, און טאמער נישט עס כמות כל אדם תמותון. טאמער איז משה נישט גערעכט פארוואס דארף ער שטארבן? מען דינגט זיך מיט א גדול בישראל, נישט קיין חילוק גערעכט צו נישט גערעכט, מיתה גייט זיין, די שאלה איז נאר וועלכע סארט מיתה, צו ס'גייט זיין א something violent, something out of this world, אדער ס'וועט זיין א רעגולער מיתה. זאגט די גמרא תיובתא, טאקע די ברייתא איז אפגעפרעגט צו רב כהנא, ער האט נישט מורא געהאט אלס די פראבלעם פון ריבוי מחלוקת בישראל, ער האט געזאגט אז ס'איז נאך דא א וועג וויאזוי ס'זאל נישט זיין א זקן ממרא, האט מען עס אפגעפרעגט פון די ברייתא. תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי יוסי, מתחילה לא היו מרבים מחלוקת בישראל, אנהייב איז נישט געווען אזויפיל מחלוקת ביי כלל ישראל, אלא בית דין של שבעים ואחד יושבים בלשכת הגזית, ס'איז געווען די גרויסע בית דין אוו seventy one זיצנדיג אין די לשכת הגזית, ושני בתי דינין של עשרים ושלושה, ס'איז געווען צוויי lower courts אויכעט אויפן הר הבית, אחד יושב על פתח הר הבית, איינס געזעצן דארטן ביי די lower level אוו די בארג, ואחד יושב על פתח העזרה אביסל העכער, ושאר בתי דינין של עשרים ושלושה יושבים בכל עיירות ישראל, אין יעדע אידישע שטאט איז געווען א בית דין פון 23. ס'איז געווען א ספק, והוצרך הדבר לשאול מ'האט געדארפט פרעגן, שוין, די first step איז, שואלין מבית דין שבעירן, מ'האט געפרעגט די local בית דין אוו twenty three. אם שמעו, טאמער זיי האבן געהאט א מסורה מיט די הלכה, אמרו להן האבן זיי געזאגט וויאזוי זיי האבן געהערט, ואם לאו, זיי האבן נישט קיין מסורה, באין לזה שסמוך לעירן, גייט מען צו די בית דין וואס איז לעבן זייער שטאט, א neighboring בית דין. אם שמעו, אמרו להם, ואם לאו, באין לזה שעל פתח פתח הר הבית, און קומט צו די, נאכדעם וואס די neighbor האט נישט געוואוסט, זענען מיר געגאנגען צו די ביי די lower פלאץ פון די הר הבית, אם שמעו טאמער זיי האבן א מסורה אמרו להם, ואם לאו, באין לזה שעל פתח העזרה, מען האט אויפגערוקט נאך איינס ואומר און ער זאגט, כך דרשתי וכך דרשו חברי, כך למדתי וכך למדו חברי, tell us who is right, אם למדו, טאמער זיי האבן א מסורה, אם שמעו אמרו להם, ואם לאו, אלו ואלו, באין ללשכת הגזית ששם יושבין, מתמיד של שחר עד תמיד של בין הערבים. so לאמיר נאר מדייק זיין, ביז אהער שטייט נישט אז די one וואס האט נישט געוואוסט האט געדארפט מיטקומען צו די next level. מען האט געפרעגט האט נישט געוואוסט okay so דער שואל moved on to די next בית דין. דא suddenly ווען מען קומט צו די לשכת הגזית צו די גרויסע בית דין איז אלו ואלו דאס מיינט אלע אנדערע אלע וואס האבן נישט געוואוסט זענען מחיוב ארויפצוקומען צו לערנען די ריכטיגע פסק מה שאין כן די אנדערע בתי דין האבן נישט געדארפט ארויפקומען ביז אהער נאר פון דא און ווייטער. נאר ער זאגט דא אן אינטערעסאנטע זאך די לשכת הגזית זענען געזעצן פון תמיד של שחר עד תמיד של בין הערבים it was a full day event די אנדערע בתי דין זענען נאר געזעצן פון נאכן דאווענען שחרית ביז חצי היום, so ס'ווענדט זיך I guess וועלכע רב וויפיל צייט ער האט געגעבן, but it was only till חצות, ווענדט זיך ווען ער האט געדאווענט. now, דאס איז די איינציגסטע, נאכאמאל לאמיר קלאר מאכן די פאקט, אז ביז אהער זענען די אנדערע דיינים נישט ארויפגעקומען, ביז אהער, פון דא און ווייטער די לשכת הגזית האט מען יא געדארפט ארויפקומען. ובשבתות וימים טובים יושבין בחיל, שבת און יום טוב זענען געזעצן דארט אין די חיל, דאס איז א within די חומות פון די הר הבית, איז געווען א פלאץ וואס האט געהייסן מיט א לא מחיצה וואס האט געהייסן סורג, די פלאץ צווישן סורג און די חומה פון די עזרה האט געהייסן חיל, דארט זענען זיי געזעצן שבת און יום טוב. now רש"י ברענגט צוויי reasons פארוואס זענען די סנהדרין דארט געזעצן שבת און יום טוב, number one, דער פאלק האט זיך, די כלל ישראל איז צוזאם געקומען דעמאלס, ס'איז נישט געווען קיין פלאץ ווי צו זיצן אין לשכת הגזית זיי האבן געזעצן דארטן, number two, היות מען טאר נישט פסק'נען קיין, בית דין פסק'נט נישט קיין דין תורות די טעג, so מען האט נישט געזעצן אין די רעגולער פלאץ כדי צו ווייזן אז מען פסק'נט נישט קיין הלכות. וואס זענען געזעצן בכלל? I guess ס'מיינט עפעס א ענין פון א עולה רגל זיין, א שאלה, דין תורות official דינים האט מען נישט געהארגעט קיין מענטשן שבת און יום טוב, so די סארט זאכן האט מען נישט געטון, but ס'איז נאך אלץ געווען שאלות וואס מ'האט געדארפט פרעגן. so רש"י ענדיגט צו אז די פשט, די צווייטע פשט געפעלט אים בעסער. ובשבתות וימים טובים יושבין בחיל, נשאלו שאלה בפניהם, מ'האט געפרעגט א שאלה פאר זיי, אם שמעו טאמער זיי האבן געוואוסט וואס צו ענטפערן, אמרו להם האבן זיי געענטפערט, ואם לאו, עומדין למנין, האבן זיי געמאכט א vote, רבו הטמאים טמאו, טאמער רוב האבן געזאגט טמא האט מען מטמא געווען, רבו המטהרין טהרו, טאמער רוב האבן געזאגט טהור האט מען מטהר געווען. אבער משרבו תלמידי שמאי והלל שלא שימשו כל צרכן, דער בית דין הגדול איז נתבטל געווארן, עס איז געווען תלמידים פון שמאי, עס איז געווען תלמידים פון הלל וואס האבן נישט משמש געווען שימוש תלמידי חכמים וויפיל ס'דארף, און פון דעמאלס האט זיך אנגעהויבן די מחלוקת, רבו מחלוקת בישראל ונעשית התורה כשתי תורות. איינער איז מטמא איינער איז מטהר, איינער אסר'ט איינער איז מתיר, דעטס ווען אלל פראבלעמס סטארטעד קאמינג אוט, סאו ווילאנג ס'איז געווען די אפישעל סופרים קאורט אין סעשאן איז נישט געווען די אלע פראבלעמען. וויאזוי האט מען אפוינטעד וואס? איים סארי? וויאזוי האט מען אפוינטעד אפישעלי דיינים? וויאזוי האט מען געווארן עלעוועיטעד צו קענען ווערן א דיין? משם ווען ס'איז געווארן א אוועילעביליטי ווען איינער איז נפטר געווארן משם כותבין ושולחין לכל המקומות מ'האט ארומגעשיקט צו אלע פלעצער אין ארץ ישראל און מ'האט געשריבן כל מי שהוא חכם ושפל ברך יעדער איינער וואס איז א חכם און א עניו ודעת הבריות נוחה הימנו און מענטשן אפרישיעטן זיין מיט אים יהא דיין בעירו זאל זיין א דיין אין זיין שטאט. סאו א דיין דארף האבן אלע זאכן, ער זאל זיין א חכם, ער זאל זאל קענען פסק'נען א דין אמת, און נאר טאמער ער האט די מידת הענווה ער קענען מודה זיין that he was wrong וועט ער פסק'נען א דין אמת. טאמער מענטש איז נישט קיין דעת הבריות נוחה הימנו גייט מען נישט accept ן זיינע ווערטער. סאו מ'דארף האבן אלע די מעלות. חכם איז א תלמיד חכם? חכם מיינט א. ניין, אפישעל חכם מיינט א. דארף זיין א תלמיד חכם, קען נישט פסק'נען תורות without knowing it. משם מעלין אותו פון די local דיין, די official community דיין האט מען אים elevated להר הבית צו די lower בית דין, ווען איינער נפטר געווארן האט מען אים ארויפגעלייגט דארטן, משם לעזרה צו די צווייטע supreme court, משם ללשכת הגזית, מען האט געדארפט דורכגיין די process, מען האט נישט געקענט jump ן די line און גלייך גיין צו די לשכת הגזית, קודם א רעגולער דיין, נאכדעם צו די lower level supreme court, די second level, און נאכדעם האט מען אים fully upgrade ד. שלחו מתם, האבן געפרעגט פון דארט פון ארץ ישראל, איזהו בן עולם הבא, even though כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, eventually וועסטו אנקומען צו עולם הבא, אבער טייל מענטשן גייען דארפן מאכן א stop אין די warmer פאר מען וועט אנקומען, סאו ווער איז right away גלייך available אנצוקומען צו עולם הבא? ענוותן ושפל ברך, דאס איז א מענטש וואס האלט זיך זייער נידריג, סאו ענווה איז שפלות הרוח אין די אינעווייניגסטע חלק פון די מענטש, א שפל ברך איז ער איז זיך מכניע verbally און emotionally, ער איז זיך מכניע פאר א גדול, ווייזענדיג וואס ווי ער בייגט זיך אראפ פאר א צווייטן. שייף עייל שייף נפיק, ער קומט אריין שילעהייט, ער גייט ארויס שילעהייט, אלץ, אלע זיינע מעשים זענען במידת הענווה. דער מהרש"א איז מסביר, מען האט אנגעכאפט דא דריי לשונות פון ענווה, ענוותן, שפל ברך און שייף עייל שייף נפיק, against די דריי זאכן וואס ברענגען א מענטש צו גאווה, חכמה, גבורה און עשירות. סאו א מענטש וואס איז א בן עולם הבא דארף זיין נקי מגאווה ביי אלע דריי זאכן, א ענוותן, ער איז זיך נישט קיין big shot מיט זיין חכמה, א שפל ברך, ער איז נישט קיין big shot מיט זיין גבורה, ער זאל זיין אזוי צוגעבויגן, ער זאל נישט ווייזן זיין זיין body building skills, זיין עניו, ער זאל זיין עניו מיט רייכקייט, ער זאל נישט flash ן קיין OJCs וואס האבן נישט קיין דעקונג, which is a common issue in these days. More, much more than you think. ווייטער, וגריס באורייתא תדירא, ולא מחזיק טיבותא לנפשיה, ער זאל האלטן איין לערנען בהתמדה רבה, און ער זאל זיך נישט האלטן גרויס וועגן דעם, even though ער קען יוצא זיין בכפיית עתים לתורה, מיט דעם אלעם, ער לערנט בייטאג און ביינאכט, אבער די main זאך איז ער זאל זיך נישט גרויס האלטן מיט די אלע זאכן. אזוי ווי מען האט אויסגערעכנט די גאנצע ליסט, יהבו ביה רבנן עינייהו ברב עילא בר אבא, האבן די חכמים זיך אויסגעדרייט צו רב עילא בר אבא און געזאגט, דער מענטש האט זוכה געווען צו די אלע דריי זאכן, ער האט די אלע steps that are needed here. סאו מ'זעט דא די גרויסקייט פון די מידת הענווה, אז פון אלע מעלות רעכנט מען אויס דריי, נישט איינמאל, דריי מאל מידת הענווה, מידת הענווה, מידת הענווה. נאך מער, ולא מחזיק טיבותא לנפשיה, בעצם ס'איז א לשון די משנה, א לשון פון די משנה אין מסכת אבות, אם למדת תורה הרבה אל תחזיק טובה לעצמך, don't take credit for it, און האלט דיך בשפלות, האלט דיך בענווה. סאו דו ווילסט זאגן אין אבות אז די שטייט אין ברכות אין טוב אלא תורה, עס קומט צו לערנען אז כדי צו כדי צו קענען לעבן כדי צו זיין א בן עולם הבא איז נישט גענוג אז מען לערנט תורה, נאר וואס דען, ס'פעלט אויס מען זאל זיין למחצה טיבותא לנפשיה זאל נישט נעמען קיין קרעדיט פאר דעם, מ'דארף לערנען תורה מיט אנדערע און מרביץ תורה זיין בישראל, יעצט די חידוש פון דעם איז אז מיט דעם אלעם מיט די אלע מעלות זאל נאך אלץ בלייבן א עניו, מ'זעט אן די משבח געווען די תורה, די תורה איז מרבה איז משבח אזוי שטארק משה רבינו איז עניו מאוד מכל האדם, now, ער איז געווען דער רבן של כל ישראל, אבער מיט דעם אלעם האט ער געהאלטן א גאנצע צייט אז ס'איז בזכות כלל ישראל, ס'איז נישט אין זיין קרעדיט, ס'איז אלץ בזכות פון כלל ישראל. און ס'איז שבת איז דא א שמועס, משה רבינו איז זיכער נישט געווען קיין נאר, ער האט גערעדט צו די אייבערשטער, די רעסט פון כלל ישראל האט נישט גערעדט צו די אייבערשטער, וויאזוי איז שייך עניו מאוד מכל האדם, וויאזוי איז שייך במציאות, ער איז די איינציגסטע וואס האט געהאט א direct line, וויאזוי האט ער זיך געקענט האלטן, ער האט געהאלטן אז יעדן, ער האט באקומען די מתנה פון אייבערשטן, for whatever reason, די אייבערשטער האט אים גע choose ט, anybody else וואס אויב די אייבערשטער וואלט אים גע choose ט וואלט ער געווען אויף סאך א העכערע מדריגה, אין other words ס'איז נישט מיך, די אייבערשטער גראדע chose מיר, איך האב נישט קיין ברירה איך מוז עס טון, אבער נישט ווייל מיין גדלות, פשוט די אייבערשטער האט for some reason אזוי געוואלט מ'זאל טון. מ'זאל וויסן און געדענקן אז ס'איז אלץ פון אייבערשטן. ר' מיילעך בידערמאן זאגט וואס איז די ענין פון טרינקען אין פורים, אז מ'זאל וויסן ס'איז אנגעקומען די צייט, דו קענסט שוין נישט drive ן קיין קאר, האסט געטרינקען? You're out of control, ס'איז דא א צווייטע driver, איך בין נישט די driver, זאלסט מכריז זיין פורים, איך בין נישט אין קאנטראל, איך בין נישט די driver, איך בין נישט די driver, איינער אנדערש דארף care נעמען. איז געשטאנען אין די משנה. חזר לעירו, דער זקן איז צוריק געקומען צו זיין שטאט, און ער האט געלערנט וויאזוי ער האט געלערנט ביז יעצט, אין אדער ווארדס הי דידנט עדזשאסט טו די ניו פסק, איז ער פטור. טאמער האט ער געהייסן אדער ער האט נאר געלערנט, ער האט איבערגעגעבן, he didn't change his learning method. טאמער האט אבער enforced זיין פסק, נישט גענוג ער האט אזוי געזאגט, נאר האט געהייסן מען זאל טון אזוי ווי אים, דעמאלסט איז ער חייב. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, אינו חייב עד שיעשה כהוראתו, די חכם אליינס גייט טון אזוי ווי זיין פסק against די פסק פון די בית דין הגדול, או שיורה לאחרים ויעשו כהוראתו, ער זאל פסק'ן אזוי פאר אנדערע מענטשן און די אנדערע מענטשן גייען טון אזוי ווי ער האט געהייסן. so פון די ברייתא קומט אויס די reasons פארוואס מ'איז מחייב די זקן ווען ער טון אזוי ווי זיין פסק אדער געהייסן אנדערע מענטשן טון against די פסק פון די בית דין הגדול איז ווייל. כ'הער נישט. How about אויב ער וויל נישט ארויפגיין צו בית דין הגדול הערן וואס די. וואס די פסק זאל זיין? קענסט מאכן לייגן א חרם אבער נישט קיין ממרא זיין נישט קיין זקן ממרא מען זאל הרג'נען פאר דעם זקן ממרא איז א very delicate and exclusive rules ווי אזוי מען קען qualify ען פאר די פאר די status. So טאמער האט ער געהייסן טון אדער ער האט אזוי געטון און ער נישט געגאנגען צו די בית דין גייט מען נישט איז ער נישט חייב מיתה. זאגט די גמרא בשלמא יורה לאחרים ויעשו כהוראתו איז ער חייב מיתה נאר ווייל ער האט ממרא געווען ווייל אויב ער מעיקרא אנהייב פאר ער האט געפרעגט די סנהדרין לאו בר קטלא האט מען אים נאכנישט איז נאכנישט געווען חייב מיתה והשתא יעצט אז מען האט גע'פסק'נט against אים אין די סנהדרין בר קטלא איז ער יא חייב מיתה ווייל ער האט גע'פסק'נט against די חכמים האבן מיר א פאל ווי אזוי מען קען צוקומען צו א זקן ממרא אלא שיעשה כהוראתו, ער אליינס זאל טון אזוי ווי זיין פסק זאל זיין חייב מיתה אזוי ווי א זקן ממרא, מעיקרא נמי אפילו פאר ער איז געקומען צו די סנהדרין, בר קטלא, again, מ'רעדט דא וועגן עבירות וואס מ'דארף הרג'נען, ער האט גע'פסק'נט מ'זאל טון אזוי ווי אויב ער האט שוין אזוי אליינס געטון איז ער שוין חייב מיתה, נישט אלס זקן ממרא פארדעם ווייל ער האט געטון די עבירה, פארדעם אליינס איז ער חייב מיתה. זאגט די גמרא הא תינח היכא דאורי בחלב ודם, אז ער האט געזאגט רעדט וועגן חלב און בלוט און די סנהדרין האט געזאגט אז ס'איז אסור. דמעיקרא פאר ער האט געפרעגט לאו בר קטלא היא איז ער נישט חיוב מיתה, איז מען נישט מחייב מיתה ווען מ'האט ווייטער געגעסן די חלב, יא עס איז נישטא קיין חיוב מיתה ווייל ס'איז נאר דא א איסור כרת, ביז אהער איז עס א איסור כרת, חלב איז א איסור כרת. והשתא יעצט אז די בית דין האט געפסקנט against אים, בר קטלא גייט בית דין אים הרג'נען. So האמער א פאל, it changed from כרת to א חיוב מיתה בידי בית דין. אלא היכא דאורי בחייבי מיתת בית דין, אויב ער האט געפסקנט ביי א זאך וואס מ'איז anyway מחויב מיתת בית דין, און אויב דער זקן גייט טון אזוי ווי זיין פסק איז ער חייב אין דין ממרא, מעיקרא נמי אפילו פאר דער פסק, פאר איז געווארן א זקן ממרא בר קטלא פאר די עבירה וואס ער האט געטון, לאמיר זאגן ער האט געהייסן מען מעג פארן אין שבת, פאר דעם אליינס גייסטו אים הרג'נען, האט עס נישט צו טון מיט די זקן ממרא. זאגט די גמרא מעיקרא בעי התראה פאר די אנדערע עבירות ביי די איסור שבת דארף מען ווארענען און טאמער האט מען נישט געווארענט גייט ער נישט זיין חייב מיתה און טאמער האט מען געווארענט צו לאנג פאר די actual act גייט מען אויך נישט הרג'נען ס'דארף זיין ממש תוך כדי דיבור השתא ווען מ'רעדט וועגן against די זקן ממרא לא בעי התראה גייט מען right away הרג'נען. פרעגט די גמרא מסית אונז ווייסן דאך די מסית לעבודה זרה רעדט צו אנדערע מענטשן פאר עבודה זרה דלא בעי התראה וואס מ'דארף בכלל נישט מתרה זיין אויב אזוי מאי איכא למימר what changed ער איז פריער געווען חייב מיתה אן התראה יעצט אלס זקן אלס זקן ממרא איז ער ווייטער חייב מיתה אן קיין התראה what changed זאגט די גמרא מעיקרא פארדעם ביז אהער ביז מ'איז אנגעקומען למעשה צו הרג'נען און אי אמר טעמא אויב ער זאגט זיין reason פארוואס ער האט מסית געווען מקבלינן מיניה גייט מען אים נאך אויסהערן so even though אין טוענין למסית מען העלפט אים נישט צו אבער אויב ער גייט זאגן ער האט א legitimate reason פארוואס מען זאל אים אויסהערן גייט מען אים צוריק ברענגען דעם בית דין אבער השתא יעצט אז די בית דין האט געפסקנט against אים איז א זקן ממרא אי אמר טעמא לא מקבלינן מיניה גייט מען אים basically it's done there's no second chances it's over און מען גייט אים הרג'נען. צו די הייליגע משנה. חומר, ס'דא א הארבקייט פאר די זקן ממרא, בדברי סופרים, ביי דינים וואס שטייען נישט מפרש אין די תורה, די חכמים האבן עס מסביר געווען בדברי תורה מער פון די הלכה וואס שטייט מפרש אין די תורה. אין other words, ס'דא די זקן ממרא פאל גייט זיין ביי א דברי סופרים, א זאך וואס איז נישט נוגע ביי דברי תורה. הוא אומר אין תפילין, ס'איז נישטא קיין מצוות תפילין בכלל כדי לעבור על דברי תורה. אין other words, ער זאגט אז ווען די. ער וויל בפירוש מבטל זיין א מצוה פון די תורה, ער איז מודה מצוות תפילין שטייט אין די תורה, און ער איז מודה אז ס'דא א עבירה אז דער וואס לייגט נישט קיין תפילין איז עובר א איסור, אבער מיט דעם אלעם זאגט ער איך וויל עס מבטל זיין. אבער אויב האט ער געזאגט אז ס'איז נישטא קיין מצוות תפילין בכלל אין די תורה, אויב אזוי איז א מין איז נישטא דער זקן ממרא. דער זקן ממרא איז מען זאל עס נישט טון, נישט ווייל ס'שטייט נישט תורה, ס'שטייט אין די תורה און איך זאג מען זאל טון פארקערט. So האומר אין תפילין כדי לעבור על דברי תורה, פטור איז א פטור, ווייל די תורה זאגט בפירוש ס'איז דא א מצוה און דו דינגסט דיך, דאס הייסט נישט קיין זקן ממרא. טאמער אבער זאגט די חמש טוטפות, להוסיף על דברי סופרים, די תורה, די חכמים האבן מפרש אין תורה שטייט נישט וויפיל פרשיות ס'דארף זיין, די חכמים האבן געזאגט ס'איז פיר פרשיות, ער זאגט ס'איז פינף, דעמאלסט איז ער חייב ווייל ער לייגט צו אויף א דין תורה. פרטים פון די רבנים און ער דינגט זיך אויף די חלק. אמר רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, אינו חייב אלא על דבר שעיקרו מדברי תורה, די עיקר פרשת תפילין שטייט אין די תורה, ופירשו מדברי סופרים, די חכמים האבן צוגעלייגט details פרטי פרטים, ויש בו להוסיף, און ער וויל צולייגן עפעס מער וואס די חכמים האבן געזאגט, ואם הוסיף, טאמער האט ער צוגעלייגט, גורע, נעמט ער אוועק, ווייל דורך דעם ווערט עס פסול מיט דעם וואס ער האט צוגעלייגט. זאגט ער אבער, זאגט רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, ואין לנו אלא תפילין, די only example וואס קען זיין שייך ביי די זאך איז, דווקא די חמש פרשיות פון תפילין, ווייל די עיקר מצוות תפילין שטייט אין די תורה. די חכמים האבן צוגעלייגט ס'דארף זיין וויפיל בתים דארף זיין די של ראש, האבן די חכמים געזאגט ס'דארף זיין פיר אנדערע בתים, right? פארדעם איז דא די lines ביי די תפילין של ראש און נישט ביי די תפילין של יד, תפילין של יד איז איין גרויסע מגילה פון אלע ד' פרשיות, נאר במציאות איז שייך צוצולייגן נאך א בית אויף די פיר וואס די חכמים האבן געזאגט, so טאמער האט ער צוגעלייגט א פיפטע בית, אויב אזוי האט ער עובר געווען אויף בל תוסיף און מען האט נישט מקיים געווען די תפילין, so ער איז א גורע, פריער האט מען מקיים געווען די מצוה, יעצט דורך דעם וואס מען האט געטון וואס ער האט געזאגט, האט מען נישט מקיים געווען די מצוה. יעצט רבי אושעיא'ס ווערטער זענען אליבא דרבי יהודה וואס ער האלט אז מען נאר חייב אויף א זאך וואס איז מעיקר מדברי תורה, און די חכמים האבן עס מסביר געווען, דעמאלס ווערט מען א זקן ממרא. רבי יהודה האט געדרשנט פון דעם וואס שטייט ביי די פסוק ביי זקן ממרא, על פי התורה אשר יורוך, so ס'איז דא די תורה און ס'איז דא די אשר יורוך וואס די חכמים האבן מפרש געווען אין די תורה און ער לייגט צו עפעס on top פון דעם, דעמאלס איז דא די זקן ממרא. פרעגט די גמרא, how about אונז האבן נאך א משל, והאיכא לולב, ס'איז דא די מצוה פון לולב, דעיקרו מדברי תורה שטייט אין פסוק ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר כפות תמרים וענף עץ עבות וערבי נחל, ופירושו מדברי סופרים, די חכמים האבן מסביר געווען exactly וואס זענען די פיר מצוות, די אתרוג לולב הדסים און ערבות, יעצט ער זאגט ער וויל צולייגן נאך א מין. און ויש בו להוסיף, ער זאגט ס'דא א פיפטע מין, ואם הוסיף גורע, ווייל דורך דעם האסטו נישט מקיים געווען די מצוה, אויב אזוי לכאורה האבן מיר א פיפטע נאך א מצוה וויאזוי מ'קען צולייגן א זאך וואס שטייט אין די תורה, חכמים האבן מפרש געווען, ער האט צוגעלייגט עפעס און נאך דעם זאל מען נישט יוצא זיין. זאגט די גמרא ס'ווענדט זיך, ס'דא צוויי מהלכים וויאזוי מ'קען גיין, און ביידע גייט מען נישט צוקומען צו די זקן ממרא, בלולב מאי סבירא לן, וואס האלט ער לגבי מצוות לולב? אי סבירא לן דלולב אין צריך אגד, מען דארף עס נישט צובינדען, נאר סתם האסט עס אויפגעהויבן האסט עס שוין מקיים געווען, אויב אזוי דו הייבסט אויף יעדע איינס, מען האסט גארנישט צוגעבינדן, האי לחודיה קאי, והאי לחודיה קאי, האסט די פיר, האסט צוגעלייגט א פיפטע, nothing happened, די מצוה ביסטו ווייטער מקיים, דו האלטסט די פיר. ואי סבירא לן דצריך אגד, אויב דו האלטסט אז מען דארף עס יא צוזאמבינדן, ער איז געגאנגען, ער האט צוגעבינדן נאך א פיפטע מין, גרוע ועומד הוא, די second דו האסט עס צוגעבינדן, האסטו שוין נישט האסטו שוין נישט מקיים געווען די מצוה. רבי אושעיא האלט מען ווערט א זקן ממרא נאר ווען ער פסק'נט צוצולייגן א זאך, ס'איז געווען כשר פריער, יעצט דו האסט עס צוגעלייגט איז עס געווארן פסול. דער לולב איז שוין געווען פסול פארדעם, דו האסט עס צוגעבינדן די פיפטע זאך האסטו שוין נישט מקיים געווען די מצוה. so יעדע מאל דא דא ביי די לולב איז שוין געווארן פסול די second דו האסט עס צוגעבינדן, פאר דו האסט עס נאך אויפגעהויבן, so מילא ווען למעשה דו הייבסט עס אויף איז אזוי ווי האסט אויפגעהויבן א watermelon, האסט גארנישט מקיים געווען, האסט אויפגעהויבן א זאך וואס האסט נישט מקיים געווען די מצוה. so תוספות לייגט צו, מ'דארף זאגן אז ביי תפילין רעדט זיך אויך אז ער האט אנגעטון קודם די ד' פרשות, ער האט מקיים געווען די מצוה, און ווען ס'איז אויף זיין קאפ האט ער צוגעלייגט נאך א פיפטע בית, האט שוין מקיים געווען די מצוה, נאכדעם האסט צוגעלייגט די פיפטע בית, פון יעצט און ווייטער האסטו מגרע געווען און די מצות תפילין גייט זיין פסול. מה שאין כן בלולב, טאמער ער האלט שוין די ד' מינים, even though נאכדעם האט ער צוגעלייגט די פיפטע מין, ער האט שוין מקיים געווען די לולב די second האסט עס אויפגעהויבן, so איז ער גארנישט מגרע, די מצוה האט ער שוין מקיים געווען. פרעגט די גמרא והאיכא ציצית האט דא די מצוה פון ציצית די עיקר די עיקרו מדברי תורה ופירושו מדברי סופרים די עיקר מצוה שטייט נישט אין די תורה וויפיל מאל מען זאל וויפיל קניפן ס'דארף זיין וויפיל פעדעמער ס'דארף זיין חכמים האבן ארויסגעלערנט ס'דארף זיין פיר פעדעמער folded in half מיט פארשידענע קניפן ויש בו להוסיף און אויב ער האט צוגעלייגט א פיפטע פאדעם ואם הוסיף גורע דורך דעם ווערט די גאנצע ציצית פסול האבן מיר לכאורה א גוטע משל זאגט די גמרא בציצית מאי סבירא לן וואס האלט ער וואס איז זיין שיטה לגבי ציצית אי סבירא לן דקשר העליון די original קניפ נאנט צו די בגד, דאס איז די official מצוה, אבער ער האלט אבער אז לאו דאורייתא אז דאס איז נישט מן התורה, in other words, ס'איז נישט קיין הלכה למשה מסיני אז מ'דארף עס צובינדען מיט די בגד, מן התורה איז גענוג אפילו מ'האט נישט געמאכט קיין שום קניפן, דעמאלס האי לחודיה קאי והאי לחודיה קאי, יעדע פון די פעדעמער איז א separate זאך און די איבריגע וואס ער האט צוגעלייגט האסטו גארנישט געטון, די למעשה הענגט פיר פעדעמער מיט דעם האסטו מקיים געווען די מצוה and that's good enough. און אפילו אויב ער האט צוגעבינדן די עקסטרע די עקסטרע פאדעם מיט די אנדערע, הייסט עס נישט connected ווייל מן התורה פעלט נישט אויס די גאנצע קניפ. יעצט ואי סבירא לן דקשר העליון מדאורייתא אז די אויבערשטע קניפ איז מדאורייתא און האסט צוגעלייגט א פיפטע, גרוע ועומד איז פאר דו האסט נאך געמאכט האסט צוגעלייגט א פיפטע פאדעם יא? so איז געווארן יעצט 10 שטריק. אויב אזוי איז עס שוין פסול פאר דו האסט עס פאר האסט anything געטון, דו הייבסט אן מאכן די ערשטע קניפ האסטו שוין עובר געווען. א זקן ממרא איז דווקא א זאך וואס איז געווען כשר מתחילה, יעצט דורך די תוספות איז געווארן פסול דעמאלטס גייט ער ווערן א זקן ממרא. קומט אויס לגבי ציצית איז אויך פעלט די תנאים וואס רב אושעיא האט געזאגט אז כדי צו qualify ען פאר זקן ממרא. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי קענסטו זאגן די זעלבע זאך לתפילין נמי, אי עביד ארבעה בתי ואייתי אחרינא ואנח גבייהו, אויב עס איז געווען פיר א רעגולער תפילין און ער האט צוגעלייגט א פיפטע בית, קענסטו אויך זאגן האי לחודיה קאי והאי לחודיה קאי, אויב אזוי זאל עס נישט הייסן קיין תוספת, ואי עביד חמשה בתי, אויב ער האט געמאכט מכתחילה פינף, גריע ועומד הוא איז שוין פסול פון פריער און ער ווערט נאר א זקן ממרא טאמער עס איז געווען כשר און עס איז יעצט געווארן פסול. זאגט די גמרא אמר רבי זירא בית חיצון שאינו רואה את האויר פסול, רבי זירא האט געזאגט אז די corner apartment, די corner בית לאמיר עס רופן, וואס דארף זיין רואה את האויר, ס'דארף האבן א view, ממילא אויב מתחילה האסטו געהאט פיר, נאכדעם האסטו צוגעלייגט נאך א בית, קומט אויס יעצט לויט ר' זירא איז עס פסול, ווייל ס'האט נישט מער די ocean view, ס'קען מער נישט ארויסזען, ממילא ביז יעצט איז עס געווען כשר, דורכדעם וואס האסט צוגעלייגט די פיפטע איז עס געווארן פסול ווייל ס'זעט שוין נישט די אוויר פון די תפילין. שטייט אין די מגילה last week's אביסל, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחוה, מרדכי טוט זיך נישט ביקן, נאר די לשון איז א לשון הווה, ער נאך אלץ, ער טוט זיך נישט ביקן, לכאורה וואלט געדארפט שטיין א לשון עבר, ומרדכי לא כרע ולא השתחוה, מען דערציילט דאך א מעשה, ס'איז געווען, פארוואס שטייט א לשון הווה? זאגט די שפת אמת, אז המן האט נישט מקפיד געווען אזוי פיל אז מרדכי וויל זיך נישט ביקן, אויף דעם וואלט ער נאך געקענט מוחל זיין, די עיקר וואס האט אים געבאדערט איז כי הגידו לו כי אם מרדכי, אז מרדכי נישט נאר מרדכי אליינס ביקט זיך נישט, נאר אלע רבנים פון אלע שפעטערדיגע דורות גייען זיך אויך האלטן און זיך נישט ביקן און נישט מכניע זיין צו עבודה זרה פון יענע זמן, דאס האט ער שוין נישט געקענט אויסהאלטן. מרדכי מיינט נישט מרדכי אליינס, נאר די צדיקים שבכל דור ודור, לא יכרע ולא ישתחוה, זיי גייען זיך נישט ברעכן, זיי גייען זיך אלעמאל האלטן העכער פון דעם, און ממילא האט אויף דעם, דאס האט אים געבאדערט, האט ער געמאכט די גזירה, ווייל פון דעם שטייט לא יכרע ולא ישתחוה אז אין אלע דורות גייט מען זיך נישט ביקן. האט רבי דוד שמואל געזאגט, מען זאגט אין יוצר אין שבת זכור, ימי הפורים האלה לא נבטלים, ס'גייט אויף אלעמאל בלייבן, פארוואס טאקע? ווייל די זכות פון די אידן שבכל הדורות גייט זיין דער יסוד, מען גייט זיך נישט ביקן, מען גייט זיך נישט פאלן, מען גייט זיך נישט ברעכן צו די נסיונות פון דעם דור, דאס האט געבאדערט המן, און היות מען איז זיך מתגבר אויף דעם, איז ימי הפורים האלה עט בלייבן און ס'וועט נישט בטל ווערן קיינמאל נישט, on that note, א גוטע וואך and thank you for listening.